Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Fazli Biosensei. Jangan lupa subscribe channel saya. Okey, kemudian soalan yang ketiga, soalan yang 2B, soalan 2B dia nyatakan osteoporosis, muscular dystrophy dan juga arthritis. Okey, 3 jenis penyakit yang berkaitan dengan movement and support. Okey. So, dia nak apa? Explain. Masih lagi explain. Okey, tetapi dia nak causes, symptom dan juga ways to avoid. Jadi markah yang diberi adalah 8. Jadi soalan ni sangat senang lah. Sebab dia dah bagi tahu apa dia nak. Penyebab dia nak simptom dan dia minta cara untuk mengelak. Okey, cara untuk mengelak. Jadi ada 3 jenis penyakit. Maksudnya setiap jenis penyakit bagi 3 benda ni maka akan dapat 9 markah. Okey, dapat 9 markah tapi markah yang diberi adalah 8 markah sahaja. Okey. So sebelum kita jawab soalan ni, saya nak share satu lagi aplikasi. Sekejap Okey. So kita nak buang masa. Okey, kita terus kepada soalan tu. Okey, siapa boleh bagi saya untuk osteoporosis? Untuk osteoporosis, apakah penyebab dia? Cause dia. Kita pergi kepada penyakit yang pertama. Apakah penyebab osteoporosis? Muscular dystrophy? Causes dia, penyebab dia? Apakah penyebab arthritis? Causes of arthritis. So, kita tengok, kita revise 3 jenis penyakit ni. Okay, so yang pertamanya kita tengok muscular dystrophy. Muscular dystrophy ni adalah genetic disorder. Okay, penyakit genetik. Apakah penyakitnya? Progressive weakening and degeneration of muscle. Okay, otot-otot lemah dan juga degenerate, musnah secara progresif. Dibawa oleh kromosom X sebab mutation. Okay. Mutation tersebut makes the body unable to produce protein needed to build and maintain healthy. Okay. Dia akan gagal menghasilkan protein untuk membentuk muscle. Dan biasanya dia akan affect children lah. Okay. So apa kesan dia? Dia akan gradually loses the ability to carry out the daily activities. Menyebabkan muscle fiber weaken. Jadi kanak-kanak akan mudah jatuh lah. Sebab otot-otot dekat bahagian kaki dia tu dah mula menyusut. Dan kalau berlaku kepada kita punya thoracic cavity dekat tulang rusuk dan sebagainya, dia akan menyebabkan inability to breathe. Jadi kaedah rawatan dia masih lagi tak ada ubat, tetapi medication just to slow down. Dengan membuat terapi dan juga medication hanya untuk slow down the cause of the disease, untuk mengurangkan efek dia lah. Okey, kemudian osteoporosis, faktor dia adalah aging lah. Dan lebih efek kepada menopausal woman
Okay, di mana tulang menjadi hollow dan juga brittle. Kenapa dia berlaku? Sebab reabsorption of calcium and phosphate into the bloodstream is more than the withdrawal of calcium. Maksudnya penyerapan kalsium tu ke bloodstream tu lagi tinggi daripada kalsium masuk ke tulang. Jadi dia contohnya dia dah ambil banyak kalsium, tapi kalsium tu kurang diserap oleh tulang, tapi banyak berada di dalam bloodstream. So dia akan menyebabkan calcium deficiency. Okay, penyebab utama dia physical inactivity, insufficient vitamin D, declining the activity of bone, cell and insufficient sex hormone. Okay, ini antara penyebab-penyebab dia. Okay, cara nak atasi dia adalah cara nak atasi sebab dia minta problem. Dia kata ways to avoid. Okay. So prevention dia start daripada childhood, iaitu dengan good nutrition dan juga exercise, ada balanced diet dengan mengambil adequate calcium intake. Kalau pada orang tua kena melakukan fall prevention lah, elak daripada terjatuh. Okey, dan penyakit yang ketiga yang ditanya dalam soalan tu adalah arthritis. Okay, arthritis adalah inflammation of joints. Okey, penyebab dia adalah exhaustion of cartilage dan juga depletion of synovial membrane. Okey, jadi ada dua benda lah kalau arthritis. Satu melibatkan cartilage yang mula menipis. Yang keduanya synovial membrane kurang menghasilkan synovial fluid. Okey, so arthritis ni ada banyak jenis, ada 100 jenis. Yang popularnya adalah rheumatoid arthritis, osteoarthritis dan juga gout. So ini contoh-contoh arthritis. Okay, so kalau untuk arthritis, dia punya preventionnya adalah exercise regularly, maintain body mass index dan juga consume glucosamine. Bagi yang dah mengalami arthritis lah, dia kena ambil glucosamine untuk develop balik, untuk build balik dia punya cartilage. Okay, so kita berbalik kepada soalan. Okay, so soalannya minta kita bagi causes, symptom dan juga ways to avoid. Jadi untuk soalan jenis ni pun kita boleh gunakan jadual untuk jawab, tapi dengan syarat ayat mestilah ayat yang lengkap. So kalau osteoporosis disebabkan oleh aging ataupun older women sebab menopause. Sebab dia perempuan lebih tinggi dia punya chances dia. Okey, kenapa menopause, perempuan menopause? Sebab dia dah lack ataupun no more estrogen dalam hormon dalam badan dia, di mana hormon tadi akan mengganggu absorption of calcium, di mana dia akan menyebabkan rate of calcium loss is higher than the rate of calcium absorbed, ataupun less deposition of calcium. Kalsium tu tak masuk ke dalam tulang. So simptom dia, tanda-tanda dia boneless density, becoming porous dan juga easily fracture. Okey, dia dah jadi berongga dan mudah patah. Okey, langkah pencegahan dia nak elak daripada osteoporosis, food rich in calcium, contohnya minum susu, high calcium milk, ataupun makanan, mengambil makanan yang mempunyai kalsium yang tinggi, contohnya anchovies, ikan bilis yang ada kalsium lah. Dan yang keduanya exercise, sebab exercise tu akan meningkatkan absorption of kalsium. Kemudian penyakit yang keduanya adalah muscular dystrophy. Penyebab dia satu saja, disebabkan oleh mutated gene dekat X chromosome, ataupun kita bagi tahu dia genetic disease, carry by X chromosome. Simptom dia reduce in muscle mass, maksudnya otot dia dah akan mula menyusut, makin lama makin nipis, makin lama makin nipis. Sebab apa? Sebab body is unable to build protein. Kecacatan tu pada gene tersebut
mengganggu proses penghasilan protein untuk pembinaan otot. Okey, so cara dia nak elak, dia tak ada treatment kecuali terapi untuk memperlahankan. Medication tu hanya untuk memperlahankan proses degeneration of the muscle. Okey, penyakit yang ketiga, arthritis. Penyakit arthritis yang dijawab tadi, ada yang jawab aging pun betul, ataupun overweight, ataupun BMI dia besar lah, large BMI, overweight, aging, ataupun gendut dalam bahasa Melayu lah. Okay. Yang keduanya disebabkan oleh thinning of cartilage at the joint, penipisan, degeneration, penyusutan pada cartilage. Okey, ataupun penyusutan kat sini selain daripada cartilage tadi, synovial fluid is thinning, degenerate ataupun less, ataupun reduce, berkurangan. Okey, less dengan reduce ni hanya untuk synovial fluid. So simptom dia joint swollen, harden, inflame, jadi bengkak, jadi mengeras dan juga jadi kalau inflame ni radang. Okey, swollen ni adalah bengkak. Dia jadi bengkak, keras dan juga radang. Ataupun pain during movement. Bila bergerak je rasa sakit pada bahagian sendi. Cara nak avoid, sama ada cara surgery ataupun dengan consume glucosamine ataupun chondroitin to build cartilage, untuk membina cartilage. Dan kalau ada arthritis, kena avoid vigorous activity. Jangan melakukan aktiviti yang cergas, sebab ianya akan menambahkan lagi kesakitan. Sebab dia punya tulang rawan tu dah nipis, jadi dia akan meningkatkan geseran. Jadi dia akan menyebabkan kesan inflammation tu akan lebih besar lah. Itu untuk soalan 2B. Okey, soalan 2B.